Ami internot, bonzour, bienveni dan zot emision de Tête à Tête. Azordi, nou ena kom invite Alexandre Barniès Pougnet. Bonzour, Alexandre. Bonzour. Mersi ou finn aksepte nou invitasion. Avek plezir. E eski ou ti kapav prezant oumem a nou bann internot? Alor, Alexandre Barniès Pougnet, mwa Morisien, nasionalite morisienn, ne a Moris, pa pli morisien ki sa, on me, pasione de lil Moris. Alor, mo finn fer mo bann letid dan drwa e sians politik e, swit a sa, mo finn ansegn a liniversite an Frans pandan 2 zane, drwa sivil e drwa konstitisionel, avan ki mo retourn Moris pou travay antan ki ziris e azordi antan ki antreprener. Poukwa sa swa de retourne a Moris? La pasion di pei. Ou kone, kan ou lwin Moris pandan enn ase long dire, parski mo finn kanmem pas 7 an an Frans, ou ena de kalite zafer ki kapav arive. Se swa ou pei mank ou, swa ou pei pa mank ou, parski ou trouv sa nouvo kiltir ki ou pe dekouver la deor pli interesan e konvenir plis avek sa ki ou anvi. Mwa, Moris ti pe mank mwa. Toultan Moris ti pe mank mwa. Kan mo ti laba, mo'nn aprann fer farata, mo'nn aprann fer samousa, mo'nn aprann fer gato pima, mo'nn aprann lor YouTube, parski ena bann madam pe met bann ti video lor la, e sa parfin, sa aspe miltikiltirel la ti pe mank mwa. Mo touzour ti dir, mem mo bann kamarad, kan mo rantre, mo pou al manz Gran Basin. Se pa popilaris, se pa sa ki nou koze, se le mank, se lanvi de dekouvrir. Mo dir, be, o final, mo ti pas 24 an mo lavi dan Moris, avan mo'nn al etidie, e mo finn realize ek ladistans ki mo pa finn pran letan dekouver Moris kouma mo ti bizin dekouver li. E se enpe set pasion ki a touzour ete la, notaman, li baze osi lor listwar di pei an zeneral, depi ki nou enn arive, listwar de kiltir, listwar di drwa, listwar de lakann, listwar di te, listwar de tou. E se enpe pou sa ki mo finn revinn dan mo pei. Alor, ou'nn resi tenir ou parol, al marse Gran Basin? Mo zame finn fer li. Mo pa gagn kouraz, enn, e de, mo ena enn tandinit kronik dan mo lipie drwa ki pa permet mwa mars plis ki 2 kilomet san ki mo bwate apre. Me mo sir ou'nn al manz enn ti farata Gran Basin. Mo'nn al manze, mo'nn al manz farata, mo'nn al bwar mo alouda, parski mo ti ena bann bwason kot mo touzour ti abitie bwar, sirtou Mahebourg, parski mo'nn pas boukou, boukou, boukou letan mo lavi Mahebourg. Kan ou retourn Moris, ou finn lans ou enn tipe dan lapolitik. Toutafe. E ou finn rezwenn le Ralliement Citoyen pour la Patrie. Wi, toutafe. Kifer sa swa la an partikilie? Anfet, li dat depi avan ki mo retourn Moris. Mo finn retourne an 2016, e an 2014, mo finn koumans ekrir enn tipe dan lapres, e kan mo finn ekrir dan lapres, ti ena prezidan a se moman di Ralliement Citoyen pour la Patrie, Parvez Dookie, ki finn koumans lir mo bann lartik, e la, li finn apros mwa, li finn dir mwa, be, eski mo ti dakor rezwenn zot, ekrir enn tipe pou zot, ekrir lor bann tematik, parski li ti kontan fason ki mo ti prezant mo bann lide, e li demann mwa. Be, mo pa finn dir non, parski o debi, mo pa ti ena vreman enn atas politik mem, mo pa ti ena lintansion mem fer lapolitik, mo ti ena lintere pou mo pei, alor mo ti anvi ekrir lor Moris. E answit, dousman, dousman, kan mo finn koumans blag-blag enn tipe avek zot bann manm, mo finn koumans akros avek sa ki zot ti ena pou prezante, pou propoze pou lepei, e mo trouve ti al enn tipe avek mo valer. E anplis, zot pa ti rod mwa kouma enn espes kandida toultan lor terin, zot pa ti ena sa exizans ki enn gro parti ena an zeneral. Setadir, wi, ou bizin al lor terin, tou le wikenn ou bizin al dan enn vilaz, al enn fonksion, al enn seremoni. Bann la pa'nn inpoz mwa nanye. Zot inn dir mwa, to rantre, to lib, to gete ki to anvi done e ki limit to anvi mete pou ki li pa rant dan to lavi fami, li pa deranz twa. E se sa kote enpe lib la ki finn pous mwa al ver le Ralliement Citoyen pour la Patrie. Alor, le RCP, li ena Parvez Dookie, se bien sa? Parvez Dookie. Kom, antan ke prezidan, antan ke lider. Ansien prezidan. Ansien prezidan. Ansien. Je suis l'actuel président. Ok, dakor. Wi. E sa lepok la, kan li ti prezidan, li ti mem pa baze a Moris. Ebe, kouma sa fonksione o zis? Anfet, boukou dimoun panse ki Ralliement Citoyen pour la Patrie finn kree par bann Morisien ki pa dan Moris. Li pa vre. An 2012, kapav 2 poursan de fondater di Ralliement Citoyen pour la Patrie ti baze an Frans, avek lintansion de revenir, sa va de swa. Problem, se ki kan bann la finn retourne, zot finn les sa ki zot finn konstrir profesionelman laba, zot pa finn reisi trouv enn plas. Anfin, mo pe koz bann ki andeor, hein. Zot pa finn reisi trouv zot plas. Mo pe koz, par exanp, Parvez. Parvez, li enn dokter an drwa, Sorbonne, li ansegne, li plede, li finn reprezant lanbasad de Maurice à maintes reprises à Paris, dan bann fonksion, e li touzour invite a bann fonksion lanbasad. Me problem, li dir mwa, kan mo finn revini, mo pe rod enn mo plas, parski mo enn ziris serser, mo osi enn avoka pledan, mo enn ziris serser. Li ti anvi rant dan lansegnman. Me kan li arive, li pa pe trouv, kouma dir, ki nou donn li posibilite pou ki li reisi exers sa profesion la plennman. Alor, li finn dir mwa, me ki mo pou fer la, si mo pena bann materyel ki permet mwa Eski pena pozision la mem dan Moris, ouswa? Se pa ki pena pozision, se ki si li pou rant dan enn baz, li ena enn nomine politik lor so latet, li ena 20 an lexperyans, li finn ansegne dan bann pli gran liniversite dan lemond, li pe plede, li ena enn gro kabine an drwa imin, setadir Cour européenne des droits de l'homme, setadir tou sa li ena metriz, me kan li revini, nou pa donn li sa plas ki al avek so lexperyans, avek so kalifikasion. Me kan ou pe dir ena bann nomine politik lor so latet, wi, se te dan bann ena enn posibilite osi, kot li ouver so prop bwat, par exanp. Non, parski li pa ti anvi vreman vinn plede Moris. Li pa anvi plede Moris, li anvi konseye, konseye dan le drwa imin, parski se enn matier drwa internasional, e li enn ziris spesialize an drwa internasional, drwa konstitisionel, e an mem tan, lansegnman, parski li kanmem enn dokter an drwa, e enn dokter an drwa, so fonksion zeneral, se de transmet le savwar, reisi aport bann zelev depas bann lisans, fer enn master, vinn zot mem bann doktoran pou ki zot kapav anrisi zot apros e aport boukou plis par swit. Anfet, le dokter an drwa, se inikman enn fonksion ki permet ou transmet enn savwar. Me li pa'nn trouv sa, li pa'nn trouv sa posibilite fer sa. Nou kapav fer noumem, me problem ki nou rankontre lor terin, mo pa pe dir dan politik, mo pe dir profesionelman a Moris, se ki kan ou lans oumem, ou touzour bizin enn rezo dan pei, ou touzour bizin enn kontak par si, enn kontak par la, si pa enn kontak dan prive, se enn kontak dan piblik, me si ou pena enn, ou pena lot, ena boukou lobstak. Alor, ou bizin rant dan sistem, me si dan sistem mem ou ena frin ki anpes ou epanwi, be, enn tipe difisil pou ki ou kapav anvi aport enn zafer, sirtou ki li, li konsakre so lavi. Il faut combattre le système à la fin. Il faut pas combattre le système, il faut le changer. C'est pas la même chose. Parski konbat le sistem, David kont Goliath. Sistem la, li an plas, bann dimoun ki met enn sistem an plas, se bann dimoun ki deside. E bann dimoun ki deside, si se lepep ki swazi, si ou konbat dimoun ki deside, ou konbat lepep. Se koumsa. Me mo pa pe dir ki se le pouvwar ki le problem, parski la nou fek koz nomine politik. Parski se enn kestion ki revini tre souvan. Zot finn dir, wi, enn minis inn met enn boug la, enn so konesans, enn so konesans. Ena bann post, kot mo panse, nou kapav fer enn apel dof a tou le piblik, kot sakenn kapav vinn prezant so CV. Par kont, ena bann post, konseye, advisor, ki rekier ki ou ena konfians dan dimoun ki pou konsey ou. E tre souvan, sa dimoun la, ou ena konfians dan li ki fer pa inikman akoz so konpetans. Osi parski sa boug la, dan lavi, li ena enn sertenn Proximité. Proximite avek ou. Depi lontan ou finn noue bann relasion, li konpran ou pwindvi, parski dan lapolitik osi, se enn kestion de pwindvi. Ou pa kapav vinn enn boug ki pa partaz ou valer, ou vizion, be, vinn travay avek mwa, vinn kolabore, parski a enn moman, li pou bloke. Toukout boug la pou dir, mo pa dakor, mwa osi mo pa dakor, desizion la bloke, nou pou dir, be, nou rekart desizion la, nou travay lor enn lot proze. O nivo di RCP, eski zot fonksionn parey kouma bann lezot parti politik, setadir zot ena zot rezional, komite santral, tousa? Pa vreman. Pa vreman, parski nou pena ase dimoun deza pou nou kapav gagn bann komite rezional, et cetera. Nou, o RCP, nou prinsipalman baze lor bann komite tematik. Setadir ki tou bann spesialis kestion lanvironnman, zot regroupe, zot diskite, zot ena dosie. Anfet, nou ena enn espes, kouma bann Angle apele shadow cabinet. Setadir ki nou finn diviz tou bann gran kestion ki nou estime ki nou bizin travay pou ki enn pei kapav avanse. Tou bann dimoun ki interese ek lekonomi, nou met zot dan lekonomi. Tou bann dimoun ki interese ek ledikasion, nou met zot dan ledikasion. E nou ena bann secret pages, si nou anvi, kot bann la diskite, bann la propoze. Apre, par exanp, si dizon, mwa, mo ena bann, parski mwa, mo pe travay plis lor dosie lanvironnman. Mo ena boukou propozision, mo get bann teknolozi ki pe fer andeor, kouma nou kapav prodwir lenerzi, bann alternativ. Nou antoure ar delo, ena bann sistem zenerater ki mars ek bann floter koumsa, avek laoul, setadir li bouze, li bouz bann piston, li prodwir lektrisite. Kan nou ena enn zone ekonomik exkliziv osi larz ki Moris ena, mo panse ki nou ti kapav prodwir lenerzi koumsa. Li enn fason. Alor, donk, kan mo propoz sa bann proze la, answit, nou revinn lor enn group santral, kot tou dimoun kapav koz ar so kamarad. Dizon, si mwa, mo pou al dir, be vwala ki group anvironnman finn arete kom propozision, ki nou panse ki pli realizab, nou pou demann, be, twa ledikasion, kouma eski dan to program edikatif, to kapav met sa ki mwa, mo anvi pouse pou lanvironnman, koumsa nou edik bann dimoun konpran kifer nou pe fer sa. Twa, dan lafinans, eski to panse ki enn pei, lor 5 an, dan so bidze, li kapav, kouma dir, be, assume sa finansman la, si nou pa kapav assume direkteman par bann tax, et cetera, eski nou kapav devlop bann nouvo sekter pou ki nou gagn plis finansman par noumem, avan ki nou al gete ki pei kapav finans nou, ki pei kapav ed nou. Donk nou fonksionn boukou, boukou, boukou par de konferans Skype, par de group de diskision, de group de chat, lor bann, pa Facebook, hein, lor bann lozisiel ki kanmem spesialize azordi, otman sekirize. Alor, apre sa konsansis ki zot ena, zot diskision, tousa, zot tom prinsipalman a enn retonbe. Eski sa retonbe la, zot partaz li osi, par exanp, kouma ou pe dir, ou pe koz o nivo lanvironnman. Kan zot finn ariv enn summary, eski zot esey inplimant li, al esey diskit avek le minister, par exanp? Pa pou le moman. Parski nou, kouma ou remarke, nou pa finn donn okenn konferans de pres e tou lor sa tem la. Kifer? Parski problem ki nou rankontre dan le RCP, mo panse ki se apepre le mem problem dan tout le nouvel formasion politik, se ki bann dimoun ki anvi afis zot piblikman an politik azordi, zot deza afise. E dan RCP, nou ena boukou profesionel. Mo trouve ena sa osi parski mo travay an etrwat kolaborasion osi avek le parti Nou Repiblik, paralelman. Zot ena boukou profesionel, ena bann nouvo formasion osi la, 100% sitwayin ki ena bann profesionel. Me problem, se ki nou touzour ena mem latet ki aparet, kifer, parski boukou dimoun ki anvi koz lor bann size, ki anvi pous sa, zot gagn inpe per al de lavan, kifer? Parski zot pa bann liberal, zot bann anplwaye, salarie sekter prive ou sekter piblik, parski nou ena osi boukou fonksioner. Nou ena, parski nou pa ti pou kapav konpran sistem la, kouma li fonksione andan, si nou pa ti ena inpe fonksioner osi. Me problem la, se ki touzour ena bann kloz dan kontra, ou pa gagn drwa fer politik. Donk, azordi, se le prinsipal frin. Donk, si ou trouv... N'empêche que sa bann solda de lonb, kouma nou kapav apel zot, wi, zot kapav kominik avek zot e zot, zot fer le travay. Wi, me le problem, se ki nou pa pou gagn mem kredibilite si tou sa bann dimoun la pa vinn de lavan enn fwa pou tout, parski sinon enn dimoun pou dir, be, get sa, ou dir ou enn spesialis lanvironnman, selman ou pe vinn koz lor lagrikiltir enn zour, lot zour ou pe vinn koz lor ledikasion, lot zour ou pe vinn koz lor lapes, be ki ou et enn jack of all trade, master of none. E pou ki nou kapav sanz sa pei la, bizin ekart jack of all trade net e met bann dimoun ki kapav explik o fon. Parski, par exanp, nou dir, si zot ena enn mezir edikativ ki enn dimoun inn pouse dan le parti, mo pa pou kapav, mem si mo konpran le prinsip, explik, par exanp, demann enn konsiltasion avek enn minister, explike, be, vwala kouma nou kapav met sa an plas, vwala ki nou trouve, parski li pa mo spesialite, mo pa pou kapav pous sa la, pous sa osi lwin ki lide la bizin pouse. E se sa spesialis edikasion la ki bizin pous li. Me problem, se ki nou ena sa frin. Bann la pa pre. Pa pre. Koumadir, ou bizin enn nwayo dir, e si nwayo dir la, ansam, li sorti, kapav bann boug la pou follow. Me sinon, nou bloke. Kouma ou trouv lavenir RCP? Ekout, le RCP, mo panse, azordi, dapre sa ki nou diskite, li pou boukou plis enn parti dalians, me sertennman pa enn parti dalians avek bann formasion ki nou touzour trouve. A okenn moman, li pou arive. Pena simin. Pena simin kifer? Parski si nou ti ena pou al travay ek bann formasion egzistan, nou pa ti pou kre enn parti, al fer lalians, nou ti pou direkteman integre sa bann parti egzistan la. Kifer nou pa pou integre? Parski se pa nou pa pou akiz enn lot, se pa li fer, li pa fer. Se sinpleman ki valer, fason ki nou trouv Moris, me nou pa trouv li dan sa ki bann parti pe propoze aktielman. Se tou. Nou ena enn vizion tre, tre diferan, baze sir, mo pou repran sa ki bann dimoun kontan dir, me nou, se leka antouka, se le mauricianisme, setadir nou ena enn vizion tre, tre morisienn. Mo pa pou dir nasional, me nasional dan sans nasionalis, setadir lezetranze deor, le Morisien a Moris. Me koumsi nou ena enn amour pou not istwar, nou finn aksepte tou dimoun, tou konpozant lasosiete reprezante dan RCP. E nou finn aksepte listwar tel qu'elle est. E se petet sa osi ki enn fors, ki fer ki nou kapav diskite san diskite ek enn mefians, dir, "Ayo, get sa boug la la." Kouma dir, personn pa fer atansion sa ki li dir, ki fason li dir li dan RCP. Setadir, nou tou dir kouma nou ete, kouma nou panse, si enn boug, nou koze, kominote, tousa, nou koze bann problem, me se set liberte la, anfet, ki nou pa retrouve ayer. Parski ayer, ou bizin swiv, ou bizin enn swiver. Ayer, mo pou repran sa ki ou dir, ena enn lider. Kan ou dir li, se pa vedir ki ou prezidan ou lider. Me nou pena lider. Nou pena lider, parski ena enn rol. Setadir, toulezan, ena enn eleksion o sein du parti. Kisa pou prezidan? Kifer bann la inn swazir mwa? Se parski, o debi, be, mwa, mo ti anvi fer li. Mo ti anvi fer li, mo ti ena enn vizion, mo ti panse mo ti kapav ariv Moris. Zot tou le lane, zot fer bann eleksion. Enn eleksion, wi. E konbien manm zot ena? Toutafe. Aktif, koumsi ki travay aktivman. Ki vote pou sa prezidan la? Azordi, enn trantenn ki vote, me aktif, kouma dir, bann manm lekip ki travay toultan, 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 toulezour, mo pou dir enn 12 manm. Ok. Enn 12 manm. E ki travay tout lezer, sink manm. Setadir, a sak er, sak minit, si ena enn aktialite, sakenn ena enn rol, touzour verifie aktialite, al verifie linformasion. Nou ena osi bann informater ki inpe partou, partou. E sa, se nou sekreter zeneral ki ena la mision de rasanble tout lezinformasion. E tou bann zenn, mo prezime? Non, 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 pa ditou. Pa ditou. Le RCP, li al, mo krwar nou pli vie nou ena, se 55 an. Se zenn, 55 an. Wi, me pa zenn an term dexperyans, parski se bann dimoun ki kanmem ena enn lexperyans de lavi e ki interesan, parski se bann dimoun la ki regard enn tipe dimoun kouma mwa. Setadir, mwa, enn tipe so, tipe bouyan, bouyan. Se pa ki mo pa reflesi kan mo pou al ekrir enn post, kan mo pou koze, me koumsi, ena fwa, li dir, be, to bizin sanz inpe to diplomasi. Donk, li bien, bien inportan gagn bann dimoun ki inpe pli saz osi dan le parti. E zot finn viv pli lontan dan Moris. Donk, zot ena enn apros ki tre, tre diferan. Alor ki mwa, mo zenerasion, mo panse ki mo ena enn apros ki koresponn inpe plis a ma zenerasion e bann zenn inpe pli zenn osi. Kouma dir, zordi, mo panse ki dimoun pe rod kas tabou. E mwa, mo kontan kas tabou. Setadir, mem gramatin, get gramatin, mo ti lor Le Mauricien, kot bann la ti anons la kreasion di parti, anfin, ofisielman 100% sitwayin. Mo pa ladan, mo finn kontribie o debi a tou bann deba, me apre, akoz letid, mo pa'nn kav swiv. E RCP pa'nn kav alie parski, kouma dir, nou ti frene par sertin anje. Me enn boug direkteman ekrir, li dir, "Ayo, ena enn boug ladan lor foto, li anti-indou net." Mo pou explik ou enn zafer. Kifer boug la dir sa? Parski, kan mo pe trouv Lind, azordi, la mo kas enn tabou. Mwa, mo pa gagn drwa koz sa, Barbès Prunier pa gagn drwa koz sa. Enn lot gagn drwa dan parti, mwa, mo pa gagn drwa. Me mo pou koze. Kan mo trouv Lind, dizon, fason ki zafer pe prosede, ki, koumsi kan li finans dan Moris, tousa. Mo pena nanye kont finansman, mwa. Li pa grav, an zeneral, tou le pei rod finansman, bann pei an devlopman pe rod finansman. Me le problem, se ki, e bann dimoun pa anvi trouv sa an Moris, se ki Lenn pe fer exakteman sa ki Lafrans, Langleter, Lezetazini, Lasinn finn fer dan tou lezot pei. Setadir zot vini, zot ede, me nou, nou pena enn transparans lor ki kontreparti nou pe donn zot. Parski zame enn Leta pa pou al depans miliar pou enn lot Leta gratwitman. E bann dimoun atak mwa, non, me ena enn lien istorik ant Moris e, mo dir, ekout, si vreman li ena enn lien istorik, se parski ena, anefe, enn mazorite indou a Moris. Mo dir, me kifer eski zot pa al donn sa mem led la Sid Afrik e Langleter, kot ena plis? Donk, se pa enn lien istorik, se enn lien ekonomik ki se pas partou dan lemond, dan tou le pei. Me kan mo atak sa, boug la dir mo anti-indou. Mo met li o defi, mo dir, me mont mwa enn pos kot mo finn deza atak dan mo lavi enn Morisien. Pe inport so kominote, enn Morisien. Mont mwa. Li pa konpran ki mo pa atak dimoun. Trouve ki si, me sa, kan Alexandre koz sa, Alexandre n'a pas le droit de le dire. E enn zour, nou finn fer enn test. De dimoun RCP, enn indou e Alexandre. Nou finn ekrir enn post kot nou ti partaz zisteman sa lapros la sur zisteman lezinvestisman indien pou enn proze, hein. Ena bann proze, bann finansman, li bien transparan, ena bann proze deranz nou enn tipe. E lor sa proze deranz nou enn tipe la, nou finn met exakteman mem post lor mem paz. Mem dimoun, kat, sink sa, hein, finn komant lor de post, lor de paz diferan, de dimoun. Lor Alexandre, mo ti enn mari rasis, mo ti enn tou, tou, tou insilt mo'nn gagne mwa. Lor boug la, ah wi, anfet, ou ena rezon, mersi ou'nn ouver nou lizie. Ena enn problem. Se mem dimoun ki komante. E mo'nn met lor mo paz, nou'nn fer sa volonterman. E enn, li'nn met lor so paz. E sa boug la, personn pa kone li dan RCP. Trouve la. E bann mem dimoun ki, koumadir, mo pa kone si zot pa'nn remarke ki post la parey, me mwa, mo ti pas pou enn mons, enn anti-Morisien net. Ou trouve, donk, mo ti anvi koz sa zordi parski, akoz sa post la, li daktialite, li'nn sorti gramatin, e mo ti anvi donn enn tipe eklersisman parski, azordi, si ena dimoun reazir koumsa, se ki boukou, nou ankor ena sa problem la dan Moris ki nou bizin regle. E mo panse ki plis nou zenerasion, nou tou, nou pe koumans reg sa problem la, parski li koumans bouze. Li bouze, li pe bouze. Parski dimoun koumans get so kamarad diferaman, mo trouve. Me selman, li pou pran enn tipe letan. An 2014, le MMM ti apros ou. Wi. Eski ou kapav rakont nou sa epizod la, kifer ou pa'nn al ver zot? Kifer mo pa'nn ale, se parski enn bann o manm, ok, finn resevwar mwa, tre zantiman, tre poliman e tou. Mo ti prepar mo prezantasion bien avan, ti zenn, mo ti zenn, mo ti anvi prepar sa prezantasion la bien. E resevwar mwa, mo koumans prezante, enn, boug la pran somey kan mo prezante. Deza, mo ti trouv sa mari vilger, li pran somey. Apre, somey kase, e de, koumadir, alafin mo prezante, parski se mem vizion ki mo ena pou RCP, mo ti anvi prezant li dan MMM, hein. E li get mwa, li dir mwa, "C'est très bien, mais ki ou laspirasion?" Mo dir, "Mo anvi vinn enn depite." "E kifer ou anvi vinn enn depite?" "Mo anvi vinn enn depite, pe inport mazorite, lopozision, parski mo kone ki azordi, mo ena kapasite poz bann kestion ki bizin poze, e mo panse ki mo pou reprezant lapopilasion dan son integralite, parski mo pa get kouler, mo pa get stati sosial." E azordi, si ou pou trouv bann politisien, tousa, boukou pou dir toultan, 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 toultan popiler, ti dimoun, ti dimoun, ti dimoun, ti dimoun. Me kan ou vinn enn politisien, ou travay pou ti dimoun, ou travay pou patron. Fo pa oubliye sa. Pa pou lobi, ou travay pou so ris, pou so pov, so blan, so zonn, so rouz. E o final, kan mo fini explik li enn tipe tousa, eski to pa plito interese okip nou kominikasion, parski to pa pou kapav vinn depite? Mo dir, kifer pa? Li dir mwa, be, to kone, sakenn ena so tour. Sakenn ena so moman pou gagn so tike. E twa pa to moman la. Mwa, mo pa'nn gagne la dernie fwa, kifer to pou gagne la? Trouve? To dir mwa sa. Mo pran mo loto, mo ale, pou mwa li fini sa, hein. E sete ki lapersonn? Mo pa kapav dir. Mo pa kapav dir. Par sousi konfidansialite osi, par lafason ki mo finn prezant, fason li finn resevwar mwa, malgre lapolites, tre grann polites, kourtwazi, me sa kote somey la, sa, mo pou res dan lakonfidansialite kanmem. Ou finn ena lekouraz pou partisip dan le partiel nimero 18. Ki finn motiv ou pou fer sa? Pli grann motivasion, sa a ete ki bann dimoun, touzour kan ou fer politik, zenn, hein, de fason ase inosant, parski ou bizin dekouver politik lor terin osi, se ki bann dimoun ti dir toultan, RCP parti de salon. Nou ti riye, nou, parski kan ou koz avek bann dimoun ki ladan, se bann dimoun ki lor terin toulezour. Kan mo dir lor terin, sa ve pa dir dan le sosial. Ou kone, kan ou travay, ou dan lavi aktiv, kan ou dan lavi aktiv, ou fer ou travay sitwayin plennman, ou pey ou linpo, ou kone bann difikilte. Ou kone, se pa parski, dizon, enn travayer sosial, li enn travayer sosial ki li konn lapo, ki li kone kouma lamizer fonksione dan Moris, ki li konn plis kouma enn site fonksione. Nou tou nou roule, nou tou nou pas dan bann site, nou tou nou aret laboutik, nou tou nou trouv lamizer. Lizie trouve sa, hein? Kan lizie trouve, leker swiv lizie. Be, ou resanti lamem soz, linzistis, sa, ou anvi fight kont sa. Alor, ou ti anvi mont sa bann detrakter de touzour la ki nou kav lor terin osi, aktivman. Pe inport le rezilta. Le rezilta, se pa seki kont. Parski nou finn kas, si ou anvi, sa limaz RCP parti de salon. Ou trouve? Parski lor terin, ti ena enn lekip, ti ena enn lekip, nou met bann foto. Selman kan ou trouve, bann foto inn kasiet avek enn, lor nou Facebook, kav trouve, nou finn pran enn karton, nou finn met bann espes smiley kouler RCP, ble, blan, nou finn, parski bann-la pa anvi mont zot latet, zot pa kav. Me zot ti lor terin. E li finn enn experyans extreman anrisisant, e anefe, e se la ki mo dir ki dimoun ena rezon, enn fwa ki ou fer sa lexperyans lor terin la, li sanz ou lavi net, antan ki enn dimoun e antan ki enn politisien. Parski, o debi, mo panse ki, bon, Alexandre Pougnet, Quatre Bornes. Zisteman, nou dir li enn ti blan desann lor terin, e li fer port-a-port. Wi, me li inkrwayab. Kouma sa finn pase? Me li mare, wi. Fason ki bann-la inn resevwar mwa. Inkrwayableman bien. Poli, tre, tre, tre poli. Bann dimoun ekoute. Selman, sel problem, bann-la dir, be, touzour lamem remark ki vini, be ki ou kapav fer pou nou? Ki ou kapav fer pou nou? E mwa, dan mo kanpagn, avek le RCP, nou ti deside explik bann dimoun ki ete le rol d'enn depite, e ki enn depite, li pa enn mer. Enn depite, se pa enn boug ki pou vinn sanz lanpoul, fer sanz lanpoul, fer netway, fer kamion salte fer so travay, pase tou sa. Sa, se le travay di mer. Le depite, so lavwa, se lavwa di pep, pa ki nek bann dimoun so sirkonskripsion. Li bizin avoir sa proximite la, me dimoun sa sirkonskripsion la, kan li ena enn malez, li reprezant sa malez nasional la, dan bann mem domenn sa, hein. Pena diferans enn sirkonskripsion ek enn lot, lor bann gran, gran tem, hein, biensir. E samem nou kandidatir, nou ti anvi dir zot, be pa al vot pou enn depite ki pou promet ou enn ta zafer, mo pou sanz ou lavi, mo pou fer trotwar, mo pou fer tou sa, parski li pena mwayin fer sa, e se pa so travay. Biensir, si ena bann problem, dizon metro, bann dimoun, dizon, nou pran metro, dizon bann dimoun Quatre Bornes, ena sa, boukou demagozi, me dimoun pa ti kontan, zot mem pa kone kifer zot pa ti kontan, me zot pa ti kontan metro dan Quatre Bornes. Alor, boukou politisien zwe lor la. Li dir, be, mo trouve ki dimoun kontan kan nou koz metro, be nou koz metro, nou met sa plin, plin, plin dan nou kanpagn. Be, sa inn marse, parski bann-la inn panse ki politisien pou al defann zot, pa pou fer metro pas dan lavil, be nou trouve ki li pa arive. Li enn prev ki enn politisien, li pena sa pouvwar la, dotan a Moris, dotan a Moris, parski dan lezot pei, enn politisien de lopozision prinsipalman, li ena enn pouvwar de propoze de lwa e de fer vote se lwa la. Si gouvernman la pa anvi, li fer enn vot de defians, li dir, be gouvernman, to pa anvi, mwa mo rod mo mazorite, e mo pou fer lalwa la pase, parski mwa, antan ki depite, mem si mo dan lopozision, mo panse ki li al dan lintere de la nasion. Trouve? Donk, tou sa, nou finn pran letan explike. E lor terin, mo rankont enn dimoun ki bien, bien interesan. Li dir mwa, ou kone, zennom, si ou anvi vreman fer ou mesaz pase, pa al distribie 40 000 trakt a 40 000 dimoun. Li dir mwa, pa al rankont bann dimoun enn par enn, ou donn zot nek 2 minit. Li dir mwa, pran 45 minit ou letan. Donn sa enn group dimoun ki la, 10 dimoun otour. Parski si dan sa 45 minit la, ou konn koz avek zot, me explik zot transparan kifer ou prezante, kifer ou la, se zot ki pou al koz pou ou. Zot pou al inflianse otour. E ou finn fer li? Mo finn fer li. Mo finn fer li. Donk, mo pa'nn atenn otan dimoun ki mo ti panse, parski kan ou fer sa, le risk, se ke ou pa kapav koz avek 10 dimoun, 20 dimoun, ou 400 dimoun ki konn 40 000 dimoun, ki pou pas mesaz lor 40 000 dimoun. Ou trouve? Se sa ki problem la, me mo finn fer li. Mo finn fer li. Setadir ki nou ti travay avek nou lekip, nou ti enn vintenn lor terin apepre. Sakenn ti ena enn parti bann kartie. E a sak fwa, enn zour avan nou al distribie trakt pou koz avek bann dimoun, nou ti koz tou ansam, tom dakor lor ki mesaz nou pou koze, parski dan enn kartie, ou pou koz plis enn mesaz, dan enn lot kartie, ou pou koz plis enn lot mesaz, parski bann latant li pa parey. Hein? Dan Lasours, li pa pou mem atant ki dan Sodnac. Sakenn ena so problem diferan e sakenn bizin kone kouma eski nou pou kapav tackle so problem antan ke depite. Vwala. Avek sa pouvwar limite ke depite ena. E se sa ki nou ti sey prezante. Se enn experyans ki ou finn gagne lor terin. Eski ou anvizaz pou poz kandida dan prosenn eleksion? Sa, se enn bonn kestion. Eski mo anvizaze pou poz kandida? Azordi la, mo pa kapav dir wi, parski mo pa konn dat leleksion e mo finn repran mo letid. Mo finn repran mo letid ki pe fini lafin out. E pou enn eleksion, biensir, ena enn tan de preparasion tre inportan. Deza avek lekip, kouma nou pou sinkronize, ki mesaz, lor ki nou pou ale. Parski nou pa pou al dan enn eleksion pou pretann vinn gouvernman. Biensir, nou pou al dan enn eleksion la, pou le moman, pou kapav pas enn mesaz, pou kapav dir dimoun, be, zot pe rod bann alternativ. Sa ve pa dir ki zot pe rod bann ranplasan, me zot pe rod osi bann alternativ. Bann alternativ. Donk, nou, nou anvi pas sa mesaz la, dir, ekoute, alternativ la, li ena, li la, li existe, e ou ena li dan RCP, ou ena li dan Nou Repiblik, mo panse ki ou pou ena li dan 100% Sitwayen. Trouve, mo pe koz sa trwa la, mem si mo pa forseman aktivman dan tou le trwa an mem tan. Me, kouma dir, mesaz ki mo anvi pase, se alternativ la, li existe. Setadir ki ou ena nouvo labous pou pas ou mesaz diferaman. Aster, dimoun, zot kav eseye. Nou pa dir zot vote bann nouvo la pou sanz ou lavi toutswit. Me omwin eseye met kelke dan lopozision, gete kouma eski sa bann kelke la kapav tackle bann problem, kapav poz bann kestion. Parski mo, pou avoir travaye, hein, tre etrwatman avek bann RCP, bann Nou Repiblik e kelke, mo bien dir, de 100% Sitwayen, ena enn respektabilite dan sa bann dimoun la. Fason ki zot prezante, fason ki zot ekout ou. Parski mo travay osi avek inpe bann ansien politisien lot parti ki ti demann mwa, dizon, rediz bann repons parlmanter e tou. Me li pa parey, li pa parey parski sa lekout la, li pa parey. Bann ansien resevwar ou, zot pa ekout ou. Zot, kouma dir, zot ekoute, me zot pa tande. Sa ki zot anvi, se ki ou kapav amenn mwa, pou ki mwa mo kapav deliver toutswit. Me zot pa pou rod, be ki ou lide zeneral, au fond de toi, qui tu es toi, koumsi, zot pa kas latet avek sa. E se set aspe imin la ki mank azordi dan le parlman, se set aspe de respektabilite osi, parski azordi, e sa se enn gro problem ki ena dan Moris, kan ou trouv bann zenn politisien ki vini, otomatikman, bann zenn komantater, zot dir, be sa parey sa, li dir sa, be li pou enn voler mem, li, ou trouve, kouma dir, ena sa persepsion la dan Moris. Kan mo dir zenn politisien, se pa zenn avek laz, se zenn osi avek lezide. Sa pe et enn vie politisien, zenn an politik. E se sa persepsion la ki nou bizin kase, me nou pou kapav kas li inikman si sa bann 50 poursan, mo'nn lir lapres azordi, zot dir 50 poursan dindesi. Si sa bann 50 poursan dindesi la kapav fransir lepa. Setadir les enn de rantre, pa bizin les tou, si zot pa anvi les tou. Les enn de rantre, gete kouma zot travay. E si zot kontan, be mo panse ki prosenn fwa zot kone zot kapav fer enn swa pli larz, parski tou sa bann dimoun la ansam zot existe. Ena bien ase pou ranplir sa parlman la. Ou ti tre aktif dan le komite 13 oktob ki finn deriv par 100 poursan sitwayin. Tre aktif. E zordi, 100 poursan sitwayin pe dir ke zot pou met 60 kandida. E forseman, zot bizin enn platform komin. Non, nou pa travay ansam. Mwa, deza, mo finn kite parski mo ti dir Dev de le depar, hein. Kan ou pe dir Dev, se Dev Sunnasy. Dev Sunnasy. Dakor. Parski se avek li ki mo ti diskite tre longman, ki ti pran sa bann bon linisiativ la. E mo ti dir Dev de le depar, problem se ki mo pa kapav met mwa dan enn zafer si mo kapav aktif inikman a 40 poursan, li pa posib. Mo bizin donn 100 poursan toultan. Me la, mo ti repran mo letid, avek RSCP, nou ti dakor kolabore, me o debi, mo finn trouve ki avek mo letid, mo pa kapav kimil laformasion dan enn nouvo platform, parski ti mari demanding, sirtou kan ou propoze pou poz sa 60 kandida la, li enn travay boukou pli inportan ki kan ou pe poz de ou trwa kandida. Kan ou poz de ou trwa kandida, tou sa lekip ki nou ena, dizon nou 20, 25 personn, tou sa lekip la ki pou ed sa kandida la, se 25 personn konsantre lor trwa kandida. La, 60 kandida la, se enn zestion enorm, se tre, tre dir. E mwa, mo pa ti pare pou sa. Mo pa ti pare pou sa parski mo pa pou kasiet, mo pe pretann bann dosie lanvironnman enn zour. E mo anvi forme pou ki mo kapav pretann a sa bann dosie la. D'où fe ki mo finn repran letid dan drwa internasional e konpare de lanvironnman, spesialize dan lazonn afrikenn, donk lazestion anvironnmantal afrikenn e inzenieri anvironnmantal. Koumsa kapav pa inikman propoze, parski sa ve pa dir akoz ou ena sa papie la, ou ena tou lide, non. Me ou ena enn konpreansion teknik ki inportan, e ou pou kapav kolabor avek bann lot dimoun ki zot ena zot spesialite, dizon, e mo pans Yuvan Bijada, Blue Economy, par exanp, hein. E ou kapav kolabor avek zot parski ou konpran exakteman kan zot koz enn fason teknik sa size la. E mo ti anvi forme ladan, e mo pa ti santi mwa pre pou ki mo kapav vini la toutswit, aktivman, parski mazine, mo pa kone si pou arive, me mazine ou ariv la, bann la, sa group la ti anvi twa kouma enn kandida pou vinn enn minis lanvironnman, par exanp, me to pa pre. Rezilta la pa pou bon. E si enn nouvo formasion pretann li kapav, kan li arive, li fane, fini, tou nouvo formasion mor dan listwar. Bann la dir, be, bann nouvo la fane, kifer nou pou al remet nouvo? Nou al met bann dimoun ena lexperyans, zot, mem si zot inn fane inpe defwa, be, zot inn kapav roul pei la, kanmem. Pei la inn roule. Hein? Nou'nn avanse kanmem. Pa kapav dir pa'nn avanse. Be, se akoz sa, anfet, ki mo, prinsipalman o debi, e apre, ena, dizon, me la, se laspe imin, de trwa dimoun avek ki, kan nou finn diskite an group, mo kone mo pa ti pou kapav travay lor enn long term. E li pa servi nanye rant dan enn formasion, si ou pou santi ou fristre, e ki 5 mwa, ou kapav 1 an, kapav 2 an apre, ou pou klak laport parski ou plin travay ek zot. E se pou sa ki zame, anfet, mo pa finn kit le RCP, parski le RCP est basé sur un rassemblement de personnes qui ont les mêmes valeurs. Kanmem ena mwins, me dan sa tigit la, zot tou ena mem valer, mem vizion. Nou pa touzour dakor avek ansam. Ena fwa mo dir enn zafer, bann la dir, non, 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 mo pa dakor avek sa. Pa kapav dir sa. Parski si to dir sa, to pe angaz sa 19 dimoun la. Me sa, se to lavi personel. To trouve? Donk, ena fwa, sakenn ramenn so kamarad dan enn nivo, me sakenn kas sa lego la, li aksepte ki nou, li aksepte rekile pou reponn a la vizion de lansam di parti. E se sa lafors, mo panse. Ou dir ki ou ti ena anbision pou vinn enn depite. Wi, toutafe. E nou bizin realis ki, dan konzonktir ki ou ete la, li difisil pou vinn enn depite si ou pa zwenn enn gran parti. Mo pa panse. Mo pa panse. Mo pa gob dan sa, mo pa gob ditou dan sa zafer ki dimoun dir best loser system, bann trik. Mo pa gob ladan, mwa. Parski mo panse ki si ou poz ou kandidatir, korek? Si dimoun vot ou ek enn mazorite vwa, ou pou pase, best loser system ou pa, ou pase ou. E se dimoun ki bizin vot ou. Se tou. Se dimoun ki bizin vote. Si dimoun deside ki ou pou depite, ou pou depite. Se osi sinp ke sa. Aster, sel diferans ki ena, se ki enn ti parti kouma SCP, li pena bann mwayin finansie ki enn gran parti ena. E nou kone, kouma nou dir, larzan se le ner de la ger. Setadir ki enn kanpagn, demin ou pou al met enn lestrad. Mo panse Navin Ramgoolam ki ti koz sa dan so video, li fer enn video pou dir inpe kouma, li ti interesan, dir, explik enn tipe kouma enn finansman pase, kouma enn finansman enn sirkonskripsion pase, konbien bizin mete. E sa kantite kas la, nou pena mem pou enn kandida. Mem pa pou tout enn kanpagn. E zot, zot ena sa. Se rezon de plis pou fer enn lalians. Non. Non, se pa enn rezon, parski se osi enn sistem ki nou pe konbat. Alor, si nou pe alie an nou dizan nou pou ranport leleksion parski nou ena plis kas ki nou kamarad, setadir ki nou pe rant dan enn sistem ki nou pa anvi noumem. Nou prefer gard nou valer, pa gagn leleksion, ki al kont nou valer, gagn leleksion. Me zot pou res touzour aktif lor terin. Bien sûr, bien sûr. Nou res aktif. Par exemple, beaucoup de membres du RSCP sont dans le milieu associatif. Beaucoup, beaucoup, beaucoup sont dans le milieu, zot travay. Mwa mem, mo pe reprezant enn asosiasion fransez, Manaya, ki dan Moris aster, e kot nou konsantre nou bann lefor dan bann lekol de bann vilaz. Par exanp, nou finn intèg a lekol de Saint-Hilaire, lekol maternel de Saint-Hilaire, enn sistem Montessori. Kouma nou finanse? Nou ena bann kontak Lafrans ki pe fer bann leve de fon avek bann dimoun dan bann sistem. E bann la anvoy sa kas la, e nou finans sa, nou finn pey enn edikatris pou vinn form bann Morisien pou kapav fer sa. Enn fwa ki nou form zot, sa bann Morisien la pou al bouz dan bann lekol vilaz. Kifer nou fer li? Parski ena bann ti vilaz kot pena lekol gouvernmantal pre-primer. E si pena lekol gouvernmantal pre-primer, be, bann paran la mem zot pena kas zot mem pou bouze. Zot pa kapav fer zot zanfan bouze. Alor, kan nou finn kalkil sa, nou dir, be, nou al met inpe finansman ladan, nou seye, si li marse, nou bouze. E li pe fonksione. Ou trouve, donk, koumsi, le kote sosial, dir, wi, travayer sosial e tou. Nou ena li osi sa. Nou fer li. Parski enn zafer ki bizin realize, se ki nou pa fer politik parski nou anvi fer politik. Nou pa fer politik parski nou bann politisien. Fason nou apros bann tem mem montre ki nou pa bann politisien, politisien. Parski enn politisien, li fer atansion sa ki li dir. Parski, ah non, fo pa blese sa, fo pa blese sa, fo pa ale kont sa, kont sa. Nou panse ki fode dir, fo dir lesoz, parski ena enn pake labse dan sa Moris la ki nou bizin kase pou ki nou kapav rasanm tou dimoun. E nou fer lapolitik parski nou kontan Moris, se tou. Parski nou kontan Moris e ki nou trouve ki li pa al dan enn sans kot li pe favoriz le Morisien. E tou le Morisien. Koumadir kan nou ale, mo pran enn ti lexanp bet, hein. Kan nou al koz bann smart city, li zoli bann smart city. Me kan ou get bann proze, se pa vreman bann smart city, parski enn smart city, se enn smart city kot ladministrasion, li santralize, li informatize. Si ou ena enn pann, li sonn lor enn rezo, sa rezo la direkteman fer bann travayer al repar sa pann la. Kan li al repar sa pann la, bann fe la programe otomatikman pou blok sa larout la, li pou al liber de larout. Se sa enn smart city, an fet. La smart city, se enn vil konpletman dizital. Me, azordi, kan nou koz smart city, sa ki mwa mo pe trouve antouka, nou pe dir nou pou al mont bann latour, fer bann apartman, kifer, parski nou anvi ramenn bann dimoun ki andeor bann lie de travay, bann lie de vi, dan enn vil kot lavi pe konsantre, lavi ekonomik, lavi sosial, et cetera, lavi kiltirel, et cetera. Me kan ou get pri enn lapartman, li ser, li ser. Setadir ki si ou inn fer enn smart city avek bann apartman sa pri la, anplis bann Morisien, zot kontan gagn zot bout later. Zot pa kontan viv dan flat. Zot zame pou kontan viv dan flat. Mo panse, hein, se mo lavi. Si mwa mem, mo ena enn bon travay, mo pa kapav aste enn lapartman zordi, mo pe kalkil kouma sa boug dan sa vilaz la pou kapav aste. Me se pa enn mwayin plis pou ramenn sa bann intelektiel morisien ki deor, ki deza abitie ar sa mod de vi la? Me se pa sa ki va ramne isi. Parski tou laspe kiltirel a Moris est inexistant. A Moris, kan nou koz kiltir, nou koz relizion. Ou pena lakiltir mem, setadir ki nou ena enn gastronomi morisienn, me nou pena enn kiltir gastronomik morisienn, setadir ou sey mi delavan, kot nou pou al get Zozet fer so rougay, Maga fer so kari, kot nou pou valoriz sa bann dimoun la, parski se zot ki ena sa sekre la. Trouve? Parski tou sa va et larelizion, larelizion, larelizion. Me y a pa lakiltir, pena, par exanp, get lapay, sapo lapay, bann tant lekol. Kot vini? Kot vini? Bali, Madagaskar. Nou pa mem ankouraz artizana morisien, me prodikter pe disparet. Nou pena nanye de morisien, finalman. Nou pe les sa ale, kifer? Parski nou bizin donn plis a mwin ser. Me non, kamarad, gard inpe pli ser pou permet sa bann dimoun la viv, parski se bann Morisien ki, zot konn fer sa, zot bizin kapav fer sa. E nou bizin kapav ed zot kontigne fer sa lor bann zenerasion. Parski, par exanp, tou dimoun, zot pa forseman bon a lekol, me zot kapav mari bon pou tres enn sapo, zot kapav invant bann nouvo model, nouvo model panie, nouvo model tou sa. A se moman la, nou aret ramenn tou sa bann kouyonad plastik la depi Lasinn pou kouver ou dipin, pou anpes bann mous vinn ponn lor dipin, tou sa. Kifer nou pa met fer sa ek bann rotin kouma lepok nou ti fer? Li zoli, li morisien. Zisteman, ou pe vinn konfirm ki le 9 year schooling li interesan dan le sans ke nou ena kote teknik. Li ena kote teknik, mo dakor. Me eski apre sa, ena kelkesoz pou zot? Ena kiksoz pou zot apre sa? Se sa le problem. Parski, dizon, mo ti ekrir enn post lor Facebook, mo donn enn ti lexanp, hein. Mo ti ekrir enn post lor Facebook lor lakwaryom ki pou al konstrir akote Caudan. Bann la inn anmerde kifer mo ekrir sa post la. Mo ti dir, mwa, mo pa trouv litilite fer enn akwaryom dan Moris kan tou dimoun abit apepre a 30 minit de lamer. Wi, me ti bizin, kifer mo dir sa? Mo pa dir ki fode pa fer enn akwaryom, parski enn akwaryom, se enn lie edikatif par exselans, e touristik. Me la, touris pe bese la, li pou bese mem li. Edikatif, parski nou bizin koumans pans morisien. Edikatif. Bann la vini, zot get sa, parski tou dimoun pa konn plonze, tou dimoun pa pou met mask pou al get bann koray, tou sa. Me dan enn akwaryom, zot ena sa apros la. Alor, kan bann la inn kontakte mwa, inn dir mwa, "Oui, mais vous critiquez le projet, me eski ou konn proze la?" Mo dir, "Expliquez moi le projet." Bann la inn explik mwa an detay e tou. Mo dir, "Me li bon." Me le problem, se ki ou proze, se pa ou proze ki mo kritike, se otour. Eski Minister Ledikasion pou met an plas bann program e organiz bann sorti pou bann zanfan lekol, parski se zot ki pou fer lemond de demin dan Moris. Kot sa zanfan la pou kapav al laba? Eski ena enn program kot nou inn fer, nou inn integ bann iniversiter, bann etidian Liniversite Moris an biolozi marinn, nou ti kapav fer zot vinn travay la, par exanp, pou fer grandir bann koray, tou sa, anfin, fer bann experimentasion dan sa lakwaryom la, bann sant de resers, fer bann exchange, student exchange ant bann gran liniversite deor biolozi marinn, nou pas par la. Koumsi ena tou enn kad otour, edikatif, enn kad kiltirel ki nou ti bizin met an plas. E mwa, se sa pwin la ki mo ti souleve. Setadir, se zoli de fer enn mezir, me a sak fwa ki, anfin, se mo linpresion, ki nou met enn mezir an plas a Moris, mo gagn linpresion ki nou pa kalkil tou leres ki otour, ki poura rann set mezir la benefik a tou le Morisien. Li pou benefik, wi, si ou ena kas pou al get lakwaryom. E pourtan, lakwaryom, se enn sant de resers, avan tou. Alexandre Barbès Mounier, nou pe ariv alafin de nou lemision. Si ou ena enn dernie ti mesaz pou fer pase, ki ou ena pou dir? Mo panse ki Morisien, anfin, pa mo panse, mo sertin ki Morisien pe koumans realize ki fason Moris pou bizin avanse pou ki zot trouv zot plas. Parski le pli gran malet ki nou ena dan sa pei la, se ki dimoun, separeman, pa pe trouv zot plas. E le problem ki pe arive kan dimoun pa pe trouv zot plas, se ki sakenn pou evolie individielman pou li. Kouma dir, pou get so lintere, li pa pou anvi evolie kom enn sel pep, enn sel nasion. E mo panse ki progresivman, nou pou koumans bizin aksept listwar, mem si se pa forseman fasil. Se tre fasil a dir, me se boukou pli fasil a fer. Nou bizin koumans aksepte ki ena boukou relizion, ki se enn fors pou sa pei la, ena boukou kiltir, me ki nou bizin valoriz sa d'une fason saine. Pa valoriz sa pou dir sakenn ena so klan. Mwa, mo finn amenn sa dan sa pei la, twa, to finn amenn sa. Non. Nou bizin dir, mwa, mo finn amenn sa, me gete, nou reisi fer li sirviv malgre tou sa kominote, tou sa kiltir diferan la. Nou finn reisi amenn li kot sa ki mo'nn amene, mwa, li pa enn zafer ki mo'nn amenn depi deor, li pa enn zafer deor, li enn zafer morisien zordi. E mo vreman anvi, e se ver sa ki nou pou tann ale, mo vreman anvi ki Morisien koumans respir kouma enn Morisien mem. Ena enn fierte, li bizin retrouv, mo pa pou dir retrouv so fierte, parski mo pa sir li deza gagn enn fierte vinn Morisien. Li fier kan li deor, kan li trouv sa laker Mauritius la dan enn gran aeropor, nou fier. Anfin, mwa, mo ti gagn sa santiman la. Mo trouv sa laker Mauritius la dan Paris, 200 avion, enn Air Mauritius, mo dir, get kot nou'nn arive. Trouve? Me mo espere ki sa santiman fierte la, li kav repann partou. E pou li, ki li kav arive, sakenn bizin dekouver so kamarad. Sakenn bizin pran letan dekouver so kamarad. Mo finn gagn ledikasion, kav mo bann paran inn dir mwa, wi, si se sa, kav ou bann paran finn dir ou, si se sa, be, dir, get sa, zordi mo fer enn swa, bliye tou sa ki mo gran fami inn rakont mwa, mo anvi dekouver ki sa boug la ete li azordi. E la nou pou kas bann baryer. E enn fwa ki nou kas baryer la, nou kav avans ansam. Si nou avans ansam, sakenn pou ekout so kamarad davantaz. E kom tou dimoun ena lide, mo panse ki la nou pou avans mie, an fet. Vwala. Alexandre Barbès Mounier, mersi boukou. Enn gran mersi a vou. Mo pou dir ou enn fe, donk, mo volonter, mo donn bann leson partikilie gratwitman dan mo lantouraz, a bann fami, on va dire, qui sont vulnérables.